¿Quién rompió las esferas de Navidad? No, yo no fui. ¿Cómo voy a hacer yo eso? Creo que fue mi primo Luis que pateó el árbol. No, yo no fui. Ay, fuiste tú, Luis. No, yo no fui. Castigado por 40 días sin salir de fiesta, me das tu celular y no vas a tener nada de pollitos. Ay, ¿por qué siempre me castigan? Ay, qué tonto, lo regañaron. Me vale, ya dije. Ay, ahora sí tengo que esconder esta esfera cochina para que nadie se dé cuenta que yo fui el que le dio un balonazo a ese árbol porque, ay, odio la Navidad. Carlitos, ¿no has visto? ¿Con que fuiste tú? Cállate. Tienes que decir la verdad. Jamás voy a decir la verdad. Bueno, mira, si no la dices, aquí tengo todo ya grabado. No. Mira, Carlitos, si este video llega a 100,000 likes y todos se suscriben en menos de 6 segundos, yo digo la verdad y enseño el video para que te castiguen. No le des like, no. Amigos, denle like y piquen al botón blanco de aquí abajo para que enseñe el video y castiguen a Carlitos.